Mamá. A la chingada, ¿tú quién eres? Pues tu hija. Ay, sí es cierto, ¿por qué? ¿Qué pasó? Tengo hambre. ¿Sabes qué comía yo a tu edad? ¿Qué? Vape y café. Me chingó el estómago y el pulmón, pero hambre nunca tuve. ¿Podemos pedir pizza? A ver, pásame el teléfono. ¿Qué haces? Hola, buenas pizzas, ¿me puede dar una noche? Ya la cagué. Mi dirección. ¿Cuál es la dirección? ¿Cómo no te vas a saber la pues dirección? habla tú. Pues es que yo me pongo ansiosa, estoy chiquito, no sabo. Bueno, ya, ¿tienes tu pizza? ¿Algo más? Es que pasó algo en la escuela. A huevo, chismecito. A ver, siéntate.